mga tayo. Basta kumain Lagit tayo, ti Santo, ni San Isidro Labrador, nasama nalon, iti panagtalog na iti Diyos, na benedisyonan, iti panagtrabaho na, tawagan tayo nga, ikakararagan tayo, iti kakapsat tayo, magtrabaho, iti talong, kamariin na dakuman, iti na santo, iti na sagrado, iti nagtrabaho, iti dagat, ngayon iti Diyos kada tayo, babaan ti tulong, dahil iti kakapsat, na andaan panakabalin na tumulong, kararagan tayo nga, dahil santo ng misa, nagsala na tayo, iti panagpiyesta tayo, iti panakapastel, iti simbahan tayo, tapno maikari tayo makirano, iti dati na santo ng mystery, bigbigan tayo, dahil iti basbason tayo, pagbabawian tayo ila, yung tanay mamati tayo, iti Diyos na naasintan na tayo. Sika na ibaon, tapno pa yung bagay dali ti puso nga babawi, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabang dali ti mga baso, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makanawan ti ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatimang nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pang nakapakawan na iti basbaso tayo, ipan na tayo, iti biyag na ag na ngayon. Amen. Kumararag tayo. O Apo mi a Diyos, kupon dagiti amin na parswa, ket ayaban na kami nga agserbikan ka, babaen ka dagiti amin, ngayon parabor mo, na daitilipnok mi, ipaay mo kati, katuladan mi ni San Isidro, ket paramanan mi iti kanen dagiti mabisbisinan, ket itrabaho mi, iti panakaisalakan, iti padami at ako. Gapo ken ako Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagagi ken ka, iti timpuyo ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti indana. Amen. Imaywasan na alaw, iti aramid dagiti apostoles. Manipod pa ako, nagbilog ni Pablo, kaya dagiti kinapuyod na. Intenda, iti Perge, iti Pampilia. Sadyay, pinanawan ida ni Juan, kaya nagsubli iti Jerusalem. Manipod Perge, intenda, iti Antioquia, iti Pisidia. Iti aldaw, iti pinaginana, simulit da iti sineruga ket nagtulongda. Kalagpasan ti pinakaibasa ti pasetibintay ni Moises ket ti susulat iti propeta. Adda pinaibaga kadakwada iti pangulo ti sinagoga. Kakabsat inunada. No adda pang magbagayo kadagiti tattao isa uyo. Iti kasta ti makden ni Pablo ket sinenyasan na ida. Inunana. Padak ng Israelita, kenda kayo maagdaydayo iti Diyos, dungeg kayo. Ti Diyos dagiti Israelita, pinilinay dagiti amatay mo. Pinagbalin na ida, anaidaklan, bayat ti pinagnaeda sadya, pinagnaeda as gangana et iti Egipto. Inuruang na ida sadya, babayan pinagindaklan, apan nakabalin na. Ipinupat apulo at awen, inanusan na ida idilata. Pinarmet na tipito anasyon idikanaan. Inted na dita adaga at alikwa yan nagigta tao na. Iti uneg ti upat agasot at limutot atawin. Ang pasan na, inikram na ida kalagiti ukom, aging ga iti tiyempo ni Propeta Samuel. Iditimawat da iti ari. Inted na ti maari dali sa ulo, nga anak ni Chris, anak tao iti tribo ni Benjamin. Nagturay mo sa ulo iti ulit upat apulo atawen. Alpasan ti panangikat ti Diyos ken kuana, insaad na ni David akas arida. Kasto iti kinuna ti Diyos may papan ken kuana. Nasarakak ani David nga anak ni Jesse, ilalaki ang makatungpat iti amin ang pagayata. Kas inkari ti Diyos, pinagbalin na ang magisalakan iti Israel, imaysa kaligtunan ni David na iso ni Jesus. Sakbay ti pinangirugi ni Jesus, ti trabaho na, inkasaban ni Juan kaligiti amin ay Israelita,
Ang masapol ng agbabawi da, karigit basbasol da, ket agbunyag da. Idi dandanin man pas ni Juan, tinakaibawanan na, pinunana karigit itaktato. Sa sino iti pinagkunayo, saan asyak iuurayin mo, hindi ket ti sumama kanya. Sa anak pa'y ang aitari, ang ikat ti sapatos niya. Isa o ti ako. Agyaman tayo Kanayon to may kantak tidak balbaling mayat ti ako. Kanayon to may kantak tidak balbaling mayat ti ako. O ako, kanayon to may kantak tidak balbaling mayat mo. Ipakaamok mo ti kinapudnong iti amin at tiyempo. Taamok at ti ayat mo ang mataginayon ti agnanayon. Ang paot akas iti langit iti kinapudnong. Kanayon to may kantak tidak balbaling mayat ti ako. Pinilik na ari ti adipen ko adabin, pinulutak iti nasantuan alana. Kanayon to adaken ko na ti biyag ko, ket papigsayan to ti panakabalin ko. Kanayon to may kantak tidak balbaling mayat ti ako. Pinto at bus ti ayat ken tinatatpudnok ken pana, pagbalik ito akan kanayon. Kunganan to kanya, sika ti amak, sika ti Diyos ko amang salaknib ken numisalakan kanya. Kanayon to may kantak tidak balbaling mayat ti ako. Dumdumnek to'y aliten mo, adaken ka, dawiti sa uamakay, ket ti agnanayon abyan. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dawiti sa uamakay, ket ti agnanayon abyan. Di ako at ako makata kayo. Hasta maiken ka. Iban na kayo nagawag tinasantuan na Ebanghelyo kasing surat ni San Juan. Gloria kay Maria ng tao. Kalpasan di panangbugo ni Jesus kadagiti saksa kadagiti adalan na kinunana ibagat ti pudno kada kayo. Saan anatantanok ti adipan ngem ti ako na. Saan met anatantanok ti naibaon ngem ti nanibaon ken kuana. Kaya ita amuyon dahil akinapudno, nagasat kayo ng aramiden nyo. Saan ada kayo, dagiti amin, saan ada kayo amin, di pa kayo turungan, dagiti sasawet, amok, dagiti pinili, ng masapol, amatungpal, tiadda na isurat, kinugtaran na, iti nakipanan kanya. Ibagakon kada kayo dahito, isakbay ang arami, tatno inton makasama, mamati kayo asyak ti Kristo. Ibagat ti pudno kada kayo, ti umawat iti si asino man na ibaon ko, awaten na met. Ket ti umawat kanya, awaten na tinangibaon kanya. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw kay Maria ka, O Kristo. Good morning. Jaka mo apa yung matijayan mi apa? Dili balay mi damat ada di kita rumah. Nano basta tinaisuro kanya mi ubing kami. Sakbay nga maturog, sign of the cross. Uno gari, sign of the cross. No sakbay kami nga mangruot, mamuyo mangruot, ang kumpay. Ikanan tinuang, uno anya managtrabaho, uno ang graal, uno ang tukay. Basta automatic ligay sign of the cross. Hindi ubingan ako, ang makininin na, kila na pampanunutan mo mo kay salakan na ka na nakumano jay karayan mo ay kabal mo nabisgrasya kung bakit ka tas di na nagbalbalin na meaning na gingana na bimakdak kala hindi magkaya mga puutan na no alain tayo ti meaning na reject naunad anya reject talag kini ako Diyos iti anyaman na mapasama bendisyon parabot
Hinga pati kararan. Ini San Isidro dyan, kesta ka manalong. Umwete istorya nga ni San Isidro, ang buhay mo na ka. Nung padasan kaya na i-review. Makital-talon, makitrabaho isuna. At amo da, mapan umawaway nga ingal daw. Nung magreklamo da dito nakaduan na, taagkarala daw. Maladaw nung mapan nagtrabaho. Kada mapan nagtrabaho, maladaw, agrewiri ka. Nang ito nung malam, at adumat ni matrabaho na, nung di katuan na ngayon mo na. Kaya di ko ang anak sila kumplit ay di amo na dati amo pinangpaliin na apaya na maladaw mo at adumat trabaho na. Kasi doon ti istorya, yung postulat, santo nga isunahan nga, anya ko haan nga, fairy story dati sa naaramid na rin ti tao dahito, santo nga rin. Pinagpaliin din niya ang nakikita na idadaan ang trabaho na Isidro ako yan, ano di ba na, dadagwa na nagtrabaho, nung is-iso na nakapura ko, kunada ang head. Kaya namin na maladlado na Isidro, haan nga mapanagtrabaho na Isidro, haan na dumagas ni simbaan na kararan. Dahil routine na, sakbay nga mapanagtrabaho, ang mapan dumagas ni simbaan at kararan. So nga ag-ado ti matrabakuan na, nung di dahil umuna ng kaduan na kanayon. Dahil istorya na iso ti patron ti manalong. Pinagmayat nga attitude, nagmayat nga dala, nagmayat nga aramid, nga katutulad kuma, nga anin nga aramidan tayo, dawatin nga umuna, ti panulong ti Diyos. Amin po mga decision tayo, nagpintas nga aramidan nga panulong ti Diyos. Salamat na manang po, dahil ikakana ka. Na-review sa damo. Lumapandata, nangrogrubyan ka na agpabasa kanyami. OFW. Niya na ganan, katulong kung namitan na babangarog kita, bro. Hong Kong, Saudi, kamulit kultura dita ko. Basta na katulong lang dito, katulong lang, hanggang ibilang na pamilya. Kaslalo dari tayo pa. Sumado mo natin, mag-depress na kalabsat tayo. Lupa na kita suicide piman ta, handa makabagla. Ito pa yung pamilya dati mo, kasi lang mo nagakot ti kwarta ti. Ito mo na nga problema ni asawa na motor. Nagdana motor na, sabalin ko pa yung obra na kakaasin ko diya sa ma-depress na nangurunan diya pagtrabahuan na handa bilang ita nga pamilya. Kakaasin. So, tibagat ka naman na uma ko, nabannog ako. Ngiti mo nang aramidin niyo, kaban sa awan panglaban nyo dita, awang kadwa yung may sakay. Siyempre, may sakay. Nararan. May kadwa, ayatin nyo laktan, nagdabukin niya ako. Diyos na niya, di amin o, kumpuratin nyo. Ayatin nyo, nagdabukin niya, ayat ni Diyos. Urat, pospos, kubenta. Ganyan niya mga aramidin nyo. Ayatin nyo lang. Nakasurvive na mo. Kung mo ito na dumakakasyakan niya kayo. Maawan niya ako Diyos, hindi trabaho. Ipagarot tayo, bukukudan tayo. Baka kang kamali tayo. Maawan niya ako Diyos, iyay decision tayo. Ipagarot tayo, bukukudan tayo. Baka da kamali na. Panoon niya ako Diyos, anya ti epekto na nooan. So di dyan, agsaltat di anos mo. Nauma ako. No kanda so papakan di jay anda so papakan di jay trabaho nagbabat sweldo dahil dito kung nagbabat sweldo nagrigat di trabaho alumat lang nakita kita kabsat kinore na kami nga nakitrabaho nakilinaldawan na ay din man lang hanlang na di jay trabaho hindi mo kami mapangkam makipakpakyaw makiraraal makikamus muna ati kamus mamuyot ikamus. Kaya pala magawat diya, dadaili ko masulsulit di mga magkamus kami. Kaya nga di pag-uyasak na napisang to di pagay na aglog na kat mo, hindi ka kailangan kasi dyan. Ang dalap tamo, dali tayo makita mo niya, di world ethics di tao. Ang dalap tamo dito, isakit mo di pagtrabaho, ang pinagdamo dito ay trabaho for the sake of money. Ura na dito man nalo. Ura na dito makitrabaho. So nga, makita mo na tamo dito, nagdapon di tao na adda na Diyosan, na nasaya at nakababalin natin awan. At dali tayo. Kapag oras lang kan, basitanan ka, di yung pala ilipas, orasan.
Pamaligid tayo. Ang trabaho nga, basta makita natin nga awan, o limnag mo, o putid-putid, di kinamusan ka, di ka nagdaras, nga tuwa, manaikat, tira mo na, anyo maawatan ka, rich kids kayo namin. Kag-eskwela ka talaga. Kasi nga, nakita yung work ethics. Nung awan niya po Diyos, actually, mauma. Kaya problema mo ka, rehilaan sa sulto. Kaya problema mo ka, pampamadayang. Naawan niya po Diyos, hindi decision tayo. Di pampanunutan tayo sa tanto. Haan nga niya po Diyos. Kasi sabi siguro ko, pinili na mo muna. Nagmeron niya pagtulatan na amin ko ako. Napinili tayo ko mga umuna. Nagsayaan nga, awan yung problema tayo. Pinaka-amaze, pinakakaskas daaw, kung tayo malaan yan. Uray mala daw isuna, at lumatrabaho na. Kapaya, agda, ang ibig ko Diyos na magpulpulong. Nagmeron tumamon at paraday ka na ang Diyos niya. Ito yung sa dagat, tas sikatan. Kung nang kumamuday, at ibaon mo kumamuday ka ang Diyos. Na kumamuday, pasigurado na nailipas na niya. Hindi nga yung kasi istorya namin isang Isidro nung napasama ka kami niya na nag-meron man naman di ko mga detay na di ka mudwa yung trabaho tayo sa trabaho na nung siyempre ako muna ako din ako nagmatalag pamati pangnamnama itidra sa Diyos gusto dahil pwede kung kunanda na hantay na pagtalag tayo tibupag tayo na laing sigla tigsa na may-maya no at katulungan tayo niya tila sa katulungan tayo niya Diyos hantay nga amo hantay maawatan mo kas ano nga ang trabaho kay Diyos kada tayo hantay mapuputuan kita yung nariyan mo kas ano kay itutulong kay Diyos kada tayo kanagda Ilatun mi Apo awatom kada siya si dagiti karkararag mi kanti panangidaw dawat dagiti sa santos kada kami. Aywanan na kam kadi. Tapno mayroong noy mi di umiso a panagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. I apo adda kada kayo. Ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Putno na yo may karigat rumgan annong ni kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmiapo dagiti pakaidaydayawang ngem nang runa una iti dagiti a tiyempo apan nakay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Katalpasan di panandadail mo kadagiti banbangan adaan, binangon mo dagiti amin ana idasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami iti biag anain kasibugan. Anang sata agra ko ti sanalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panabungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti himno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo di Apo, a Diyos dagiti amin na kaswa.
Ilangit ken katanak muda kapayayabang, husana iti pangatuan. Madaydayaw ti umay tinadang ti Apo, husana iti pangatuan. Pudno ay Apo, abiid ka tinasanto, kat si katigugwayan ti amin at tinasanto. Dawatin mi ngarot, tay paay mo tay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adakon, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami. Abangin ang dagat ni Apo ni Ang Heso Kristo. Isu inisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtuto o nangala iti pinapay nagyaman kenta. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaalin nyo ket mangangkay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi isa may yawat o amay paay kada kayo. Kastama takalpasan day di pa nang rabiida nangalay ikalis nagyaman maningken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket kaminon kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Kaya Diyos mo kiling kakalapungan, inakabisulatan sila nalutos sa hantungan. Itingarot pa na nilagit mi ti papatay ken panabungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken ka tayo paay mo amay kari kami nga dalitoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami ang makirano di bagi gandara ni Kristo pagkay saan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad Apo ti iglesia manaysak na ti isang alubungan kat parayrayon dayat na anadyusan. Laglagi pang met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo. Baglagi pang met ni Leon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo papadi ken amin nga nayag nga agserserbi ti simbaan mo. Laglagi pang pay Apo dali ti kakabsat niya mo sayan asi inanama ti panabungar dan ti sidong kataasin. Awaken kad ida ti sidong karanyag mo pakakitaan taken kay terupan rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met kataasin kada kami. Aramidam ko may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naingasatan ang Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat na Jose nga esposo na. Dari ginagasat na apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito ay taga. Makikadwa kang tukad met kadakwada ang magitangtang o ken magidaydayo ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Irok noy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingganan. Amen. Hintay umararaw iti ama, kagbalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin ganyan sa langit, madaydayaw kumakinagan mo, dumayin kumati karayang, matungkal kumakinakan mo, ito'y nakakas sa langit. Iten karahal kalaw ito'y, kanenmi kitapinayon na daw, akawanin dagiti basol ni akas met pamakawanmi, kaya ikinapasol karakani, dinamanmet baybayan naman nugot isuliso, sa karakan naman gawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdasan mi. Tiddan kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon tumalaen ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasatan ng namarin mi kanitiya ay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Pagkupang ituray na kapanagalingan dahil So ako ni ang Heso Kristo, pinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agda po kanya, tited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi tiningningan, nagigat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana,
ti kapiya ken panagkay kaysa si kanagbiya ken agari, idag na nayon nga awan ti indana. Amen. Kapiya ti apo kan kanayon kumangad da kana kayo. Kasama. Bakay tayo ti kapiya, iti tunggal maysa kada tayo kapiya. Kordero de Diyos sa may ikat kagigibasbaso tinubuong kasasyan na kami. Kordero de Diyos sa may ikat kagigibasbaso tinubuong kasasyan na kami. Kordero de Diyos sa may ikat kagigibasbaso tinubuong item na kami kitapya. At to'y ni Apo, Jesus ti Cordero ti Diyos sa mangikat kariti basbason tilubong. Nag-aasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Ang ulit may kamay niya. Nagkikay sa lahat sa pagbabalang pagtulungan. Ibagin. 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 Manakabalin ka tagnanayon at Diyos, amati amin aliw-liwa ken kapya, kami ang pamilya, nag-uurnong kami ang mga ramba kadagiti sa santos mo, ket agdaydayaw kami tanagan mo, ipaay mo kadita ti sakramento nga inawat ni, agbalin at anda, ken talget ti agnanayon apan nakaisalakan ni, gapo ken Kristo nga apo ni. Amen. Ti apo at pagmata na kayo. Kasama. Bendisyunan na kayo ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Ang basa din sa Santo na Misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti apo. Agyaman tayo dito. Tulong tayo. Dorum
sagsagan tayo, tikyas tatayo.